Konyora ring'ana ria Nyasae. Twateba ng'a ekero okonyora ring'ana ria Nyasae nigo rigotwagacha intwe buna abarigereria, intwe buna egetaseni giaito gia Ensoko TV. Igo nonde iga iga na Pastor Basweti anyare kagotoa ring'ana ria Nyasae emambia ya bono tonyarete ogosesenigwa iga ng'a onde onsi asore tonyore ase omotandao oito o Facebook naende onyore ekero togoika ase enchera y'amarandia tonyonyore ore ase enchera ya YouTube igo ng'a Kagokora boigo nokoinyora ase enchera ya Facebook, naende oinyore ase ensemo ya YouTube erio tonyara kogotigwa magega. Sang'ana intwe ase omotandao oito o Facebook naboigo YouTube ase enamba yaito ya studio 0788666663 tonyare togosesenigwa emambia ya bono. Igo ng'a Pastor karibu sana. Mbuya mono. Last time nakorocha naende rero gwachire bono rero gwacha endiba. Asante. Tonyare togosanga tiga nkoe chingaki onyare kogotoa ring'ana ria Nyasaye. Mbuya mono omoraria ase eng'encho ye ribaga rigiya kwang'eire, mbuya mono ase eng'encho y'emambia engiya Nyasae atwancheire, erinde tonyare konyora ring'ana ria Nyasae. Na mbuya mono ase eng'encho ya baria bagendererete korigereria na gotegerera korwa ase ensoko ya bono mambia, Ase engencho y'okorinyora ring'ana ria Nyasae, na inche ntaete koenda ase ring'ana ri'Omonene ase amarieta buna ateba nkorokwa Omopastor John Basweti, korwa ase ekanisa ya Deliverance and Reconciliation Ministry ere aria Uthiru, ntaete tonyore ring'ana ria Nyasae rinyare gotosenia mambia ya bono, erinde rinyare gotwagacha ase erieta ria Yeso. Igo Omonene tiga agosenie ande onsi ase ore omoraria okorige ase ore omotegereria ase okorigereria, tiga Nyasae anyare koba amo naintwe Jumapili ya rero emambia engiya Omonene atoeire obuya bwaye. Taete gosanga ring'ana ria Nyasae korwa ase egetabu kia First Chronicles ase egetabu kia amang'ana y'ebiro ye ritang'ani, inye nsome kianda na ikomi emestari ebere yoka erinde Nyasae anyare gotokonya. Naende ntaete gokwanera omonto oyomo okorokwa Jabes, oyio tomanyete gose twasomigwe igoro y'obogima bwaye, na intwe obogima bwaito buna aa mwanyabanto gose ekanisa ing'aki etakeire tokore gose tobe. Ninsome ase eruga y'egesongo lakini nitabusiri ng'a Now Jabes was more honourable than his brothers and his mother called his name Jabes, saying, Because I bore him in pain. And Jabez called on the God of Israel, saying, Oh, that you will bless me indeed and enlarge my territory, that your hand would be with me, and that you will keep me from evil, that I may not see, uh, cause pain. So God granted him what he requested. Mone Nyasae tiga agendere kobakwa. Mambia bono ntaete gokwanera igoro ya erieta riao, Gose inchera ki aa mwanyabanto ekomanyete? Inchera ki nye mwanyabanto ekomanyete? Oyo nomomura oyomo okorokwa Jabes. Na Jabes iga arenge omonto bw'amasikani, osikire, lakini ekere mama omwabo amonyora akamoroka erieta Jabes. Na Jabes eri riamineti obororo. Ekero anyorwa ase obororo, Ekero erieta riaye ri'amani ase oboro nonya orenge honorable gose omonto bw'amasikani, omoika bw'erieta eri okamobwatia. Eh, Jabesi nabo arenge omonto bw'amasikani korende akaba nemechando ase ense ase eng'encho mao omwabo gakomoibora gamorogete Jabesi emineti obororo. Mambia mono ntete gokwanera igoro y'amang'ana aria abeire amakong'u ase amagima aito, gose ase engencho y'ase orwete korwa, erieta riao, ng'aki abanto bakomanyete, erieta riao nkirimineti ase obogima bwao. Na amariko agoteba buya ng'a Jabesi ekero arengereria, ekero acha on his senses ase ebirengererio biaye, anyora ng'a erieta riaye rimineti obokong'u, Nonya orenge omonto bw'amasikani, akamanya ng'a nabwate Nyasae bw'Abaisraeli. Nemambia bono oko ngochia gokorareria ring'ana eri, daete gokorareria ng'a ntobwate Nyasae o Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ogokora ebikone. Eye nabo eranyarekane ng'a nomonto bw'amasikani ore, buna Jabesi arenge omonto bw'amasikani. Nabo eranyarekane ng'a ase okorwa ase ekenyoro okorwa, gose ase obogima bwao, gose ase omwaka oyo, ebinto mbire biasarekire ase obogima, Ebinto mbire biachakire ase obobe, korende ekero gwachire ase ebirengererio biao, naende kwamomanyire Nyasae bw'Abaisraeli, oria Nyasae tokorangeria okore ebikone. Amariko agoteba ng'a Jabes kamanya ng'a naro oo Nyasae bw'emeganda, akamorangeria Nyasae bw'emeganda, akamorangeria Nyasae akore ebikone. Mono Yeso abakwe. Mambia bono ase ontegererete, inche tinkomanya mbinto ki bire ebikong'u ase obogima bwao. Nabo erabe you are honourable just like Jabez. Nabo orabe kobwate amasikani, lakini ebinto mbire bigogochanda. Emeika nere yagosibire, emeika ye chinderi, emeika nere ekobwatete, erieta riago nkirimineti, erieta eri ng'aki rigokobwatia, edestiny yago nereri, mbinto ki biabeire ebikong'u ase obogima bwao. Mwanche omotegereria, Nyasae oito bw'emeganda moyo are ogokora ebikone, amariko agoteba ng'a ekere Jabesi airanerire ase ebirengererio biaye, ekero acha ase ebirengererio biaye akainyora ng'a nare o Nyasae bw'Abaisraeli. Oyio nere Nyasae tokorangeria mambia ya bono, erinde achie gokora egekone ase obogima bwaito. Oyio nere Nyasae togochia korangeria. Na amariko agoteba ng'a ekero amorangeria, agateba egento egetang'ani, agateba ng'a Ee Nyasae bw'Abaisraeli, onsesenie ase engencho erieta riaye eriarenge buna okoragereria. It doesn't matter. Nabo eranyore ng'a okoragererigwa gwasoire ase obogima bwao, gose mwanyabanto yagokwaneire bobe, gose abanto mbare bakwanire mamincha nokogenderera kwao, bakwanire mamincha nobogima bwao, bakwanire mamincha na abana bao, bakwanire mamincha na amasomo ao, bakwanire mamincha na egasi yao. Lakini emambia ya bono ntete gotebia ng'a buna Jabesi amorangeretie Omonene, agateba ng'a Nyasae onsesenie kegima. Erio Nyasae akaigwa amasabo a Jabesi, akamosesenia, agaonchora nebinto. Inyora nomonto onde okorokwa ng'a Yakobo. Yakobo iga are korokwa Yakobo erieta riaye riamineti obokora, eriamineti obochanja. Erieta ria Yakobo eriarenge ri'oboibi. Lakini amariko agoteba ng'a ekero Yakobo baumerana amo n'Omonene, bakarwana nomomalaika obotuko obogima. Kobarwane bogochia gokia mambia ise, akamotebia, Tingogotiga mpaka gwansesenirie. Nario erio amoboria ng'a nki ngokora onsesenie, akamoroka Israeli, agaseseniwa, erieta riaye rigachenchia. Yabesi nere akarangeria Omonene, akamotebia, Omonene one, onsesenie, orusie erieta eri ri'obobe. Mambia bono ntagete gosaba amo naye, tosabe ng'a Nyasae bw'Emeganda arusie erieta ri'okoragereria, arusie emeika y'okoragereria, arusie ebinto bi'okoragererigwa, arusie amang'ana amabe y'okoragererigwa, arusie amang'ana amabe y'ogotagenderera ase obogima, arusie amang'ana aria atochandire, erinde Nyasae bw'Emeganda atokorere ebikone ase erieta ria Yeso. Omonene Yeso abakwe. Mwanche omotegerie amasabo akabere asabete, ekero akomotebia ng'a Omonene one, eh, nyare koba gogonsesenia. Jabesi akamorangeria Omonene akamotebia riria kabere ng'a Aye Nyasae, okoboko kwao kobe igoro yane. Ing'e mambia bono, nabetakeire tomosabe Nyasae, onye ogochia gotosesenia. Omonene one ase eng'encho nkonyara are okoboko kwaye kobe amo naintwe, koboko kwa Nyasae gotora ase emeremo yaito, koboko kwa Nyasae gotora ase chinka chiaito, okoboko kwa Nyasae gotoika ang'e koba amo naintwe ase kera ring'ana, ase eng'encho birecha nimaete iga akoimoka mamincha, ase eng'encho birecha iga are mamincha na amagima aito, iga are mamincha ne progress yaito, gogochi gokora kende birecha noyo aragocha mamincha, gogochi kogenderera ake igo birecha oimokire mamincha, lakini ntore amo n'Omonene, intore amo na Nyasae, Nemambia ya bono taete gosaba ng'a Nyasae bw'Emeganda okoboko kwaye kobe amo naintwe, okoboko kwa Nyasae kobe amo naintwe, koboko kwa Nyasae gotora ase kera ring'ana, koboko kwa Nyasae gotoa obobui, ase eng'encho ng'a okoba amo naintwe birecha oboirwe, meika ye chinderi yaboirwe, meika y'oborogi, meika y'oboganga, meika yonsi ya kera ching'encho emebe yabuirwe ase erieta ria Yeso Kristo. Mwana Yeso abakwe. Gento gia gatato asabete, ng'a okoboko kwao gokoba amo nainche, agateba ng'a Nyasae kogwansesenirie, na okoboko kwao kobe amo nainche, you extend my territory, yaani emepaka yane, oigore emepaka yane. Amasabo aya togochia gosaba emambia ya bono, ogosaba ogotang'ani konde togochia gosaba nkori ng'a Nyasae bw'Emeganda, Aigore emepaka yaito, aigore chinchera, eh, chinchera chinene ase amagima aito, atoigorere chinchera chiaito, emepaka yaito eigorwe, aria ase twabekeirwe emesingi, aria ase twasibirwe, aria ase ebinto biabekirwe ng'a titoetania, toetanie ase erieta ria Yeso. Aria ase abarogi baimokire mamincha, aria ase abanto ababe baimokire mamincha, ing'a titogenderera, aria ase basibire, aria ase bakorire amabe, Nyasae bw'Emeganda. Aigore chimbebe chiaito, aigore chimbebe chi'amasomo y'abana baito, aigore chimbebe chi'ebiasara biaito, aigore chimbebe ase chinka chiaito, ase chifamiri chiaito, aigore chimbebe ase chigasi chiaito, chigenderere ase erieta ria Yeso. Nonye bachire mamincha, nonye emeika egopinga, nonye ebinto biachire mamincha, Nyasae bw'Abaisraeli, Nyasae o Ibrahimu, Isaka na Yakobo, achie gokora ebikone, aigore chimbebe, akore ebikone, akore amanene, Nyasae bw'Abaisraeli agokorere egekone. Aye ondigeretie omwanchi omotegereri, tiga Nyasae agotaarere ase esituesheni yao, koboko kwa Nyasae gokoba igoro yao, na Nyasae aigore chimbebe, erinde ebikone bikorekane. Eyomoerio asabete. Akamotebia ng'a, Erio okoboko kwao kobe amo nainche, erinde tindora obobe, that I may not be grieved, ing'a tindora obobe bonde bwensi. Nonya nase ekero Yeso akobabundisa aborokigwa baye, gabateberia ng'a komogosaba, mosabe ng'a Tata oito ore igoro, rieta riao risikwe igoro, twaboche ogwancha kwao koreka ase ense buna gokoreka igoro. Toe intwe rero ndagera yaito, otwabere ebibe biaito buna intwe okobabera abagotokora bobe. Naende agateba ng'a totoire ase ogoteemwa, korende ototoorie korwa ase oria omobe. Emambia ya bono tosabe ng'a Nyasae atotoorie korwa ase oria omobe, atotoorie korwa ase amabe, atotoorie korwa ase ebinto biria ebibe biabekirwe mamincha nobogima bwaito, emetego eria twabekeirwe, ebinto biria biabekirwe mamincha, eri Nyasae atokonye, atotoorie korwa ase obobe, atotoorie korwa ase amarwaire, atotoorie korwa ase ebinto biria biabeire ebikong'u ase amagima aito, Ase engencho Nyasae tokomokorera, Inyasae bw'ebikone, Inyasae okoigora chinchera, Inyasae okobwenia, Inyasae okoimokereria abachaeire korwa nse egochia igoro, Inyasae togosasima, Inyasae okora amanene, Nyasae togosasima, Inyasae oratokonye, erinde atochenchie buna abanto bakomanyete ase ekenyoro, amang'ana aria bagokwana, erieta riao riasarekire ndio, lakini ntobwate Omonene. Genda ase obosio bwa Nyasae, morangerie Omonene, motebie Nyasae bw'Emeganda, Inkorere egekone, erieta riane riasarekire ndio. Ee, noe gwakorete ebibe, ee, noe gwachiete mamincha, ee, noe gwakorete amamocho. Echi nechingaki echumapili ya rero, gokoenda ase enyomba ya tata, beka riru riao inse, motebie Nyasae, Nkonye, ee, nachiete mamincha, Ee, nakorete amabe, ee, namochire, korende Nyasae, rieta riane riasarekire, rieta riane neri'obobe, rieta riane neri'okoragererigwa. Lakini nasabire Nyasae bw'Abaisraeli, Nyasae o Ibrahimu, Isaka na Yakobo, onkorere egekone, ochenchie erieta riane, ochenchie obogima bwane, ebinto biria biakwamire, motebi Nyasae, ebinto ebi biakwamire, ee Nyasae nkonye, rambora okoboko kwao, koboko kwa Nyasae Tikori okweng'e tigotokonya, onye gwakorire ebibe, wangame ebibe biao, motebi Nyasae akwabere, motebi Nyasae akore amabeebe, erinde okoboko kw'Omonene kobe amo naye. Mambia bono tiga Nyasae atosesenie, ring'ana eri rinyare gotokonya, ring'ana eri rinyare gotogendereria, ring'ana eri ritoe chinguru, ring'ana eri ritoe omoika, ring'ana eri ritoe ogosemeria, buna Yabesi asabete. Amariko agoteba moisoe ng'a And so God granted him that he requested. Nyasae bw'emeganda agakoiraneria amasabo kongochi gokora. Mariko agoteba ng'a saba namoegwe ase egetabu kia Mathayo 52 52, saba namoegwe, tura namoigorerwe, rigia namonyore. Kogosaba Nyasae gakoigwa, Nyasae gakoigwa amasabo aito buna agokwana ase Jeremiah 3:33 ng'a ndangerie na inche nimbaitabere mbaorokie amang'ana amanene. Mambia bono morangerie Nyasae, gokoenda ase enyomba y'Omonene, morangerie Omonene, buna Jabesi arangeretie Omonene, ebikone bigakorekana, erieta riaye rigachenchia, Yabesi agasesenigwa. Intotaete amaseseni, intotaete chinguru, intotaete ogwonchoreria, intotaete amang'ana achenchie ase obogima bwaito. Tomorore Nyasae ase chinka chiaito, ase abana baito, ebinto biria biarorekane ng'a biasarekire, tosi tobasa gokwa omoyo. Nonye gwachagete bobe Januari eye, Nyasae ngwonchore are amang'ana, motebi Nyasae matuko taragenda, kora ebikone ase enka yane, kora ebikone ase amasomo ane, nonye omwana taetete, moe omoyo, saba Nyasae, naende omotebi ng'a Omonene one, konya abana bane, konya amasomo abo, na Nyasae nakore ebikone. Tiga Omonene bw'Emeganda atosesenie. Gotogochia gosaba, obeke okwegena ng'a Nyasae ngochia are gokora amanene ase ring'ana eri. Nyasae agotaarere ase enka yao, Nyasae agotaarere ase omochie oo, Nyasae ataarere abana bao, erinde ebinto bichenchie, orore oboseera bw'Omonene. Tiga tosabe. Monene Tata Nyasae, mbuya mono ase emambia ya bono engiya. Nyasae twachire ase ase embeo gokwanera abana bao. Ee Nyasae bw'emeganda aye ogokora bikone, nasabire ogosenigwa ase abana bao. Bare Nyasae bagosaba ng'a ochenchie ebinto ase amagima abo, ogosaba kwane ochenchie amang'ana ase amagima abo, ochenchie amang'ana ase abana babo, ochenchie amang'ana ase ebiashara biabo, ochenchie amang'ana ase chinka chiabo. Abande amarieta abo asarekire, abande bare ense y'okoragererigwa. Nasabire ogosenigwa ase erieta ria Yeso, baruserie okoragererigwa, emeika y'oborogi na obonyanabi, nayekanire ase erieta ria Yeso. Abare abarwaire, natangasire okobwenigwa ase erieta ria Yeso. Emeika y'amarwaire, emeika ye chinderi, erwe ase omochie oria, eria ase amagima abo, ase erieta ria Yeso. Ee Nyasae, rambora okoboko kwao, oikeranirie amariko aya ase amagima abo bakorore erieta riao risasimwe. Ewe bakonesiko ase engencho aye Nyasae ogokora ebikone ime y'amabera a Yeso Kristo twasabire nokwegena. Amen. Mbuya mono omorari. Nagokire sana rituko ria rero egento ngeri gwateba ng'a may God extend our territories. Amen. Gwateba nkebungo ki? Ase egetabu kia amang'ana y'ebiro entang'ani, osome enye kianda na ikomi, eh. Nabo ntaete nainche Nyasaye a extend my territories, Amen. territories chi'omora chi'omorigereria oito ande onsi asore, Amen. naye Nyasaye extend your territories. Amen. Mbuya mono ase amarandia aya, rituko ria rero aro nasesenigwe omwanchi oito Omonene nate ng'a nomokubi omotang'ani Korwa tochaka omwaka oyo twaumeranire naye, kwanyorire omopastor oito akorokwa Pastor Bas John Basweti, nere oyotoire ring'ana ria Nyasae, naende nimbarente iga iga, korende tiga namoa naende ribaga ntebie ng'a ase akoenda ekanisa, airanie naende atotebie amanye gokwania abanto baye, agotebie ring'ana erimo omwanchi oito omorigeria, tonyarete ogosesenigwa. Mbuya mono ekanisa iga eraria chinsemo chia Uthiru ase ekanisa ekorokwa Deliverance Ministry Nyasae ang'ete korwa 20 mwaka o 2020 nabo ngendete komosaba Nyasae na komobaka ase eng'encho ya obuya bwaye. Igo tiga Nyasae bw'emeganda agende kobasenia, genda ase enyomba ya Nyasae osabe, naende mbuya mono omoraria nagosabeire ng'a naye Nyasae agosesenie. Agenderere obe ring'ana erio orinyore ase okwegena, orisemerie na korikorera, erigokora ebikone ase amagima aito. Asante. Asante sana. Bono nabo ogokwania abanto bago, boigo bae enamba yao y'esimu. Mbuya mono, ntagete gokwania abanto bonsi baria bagotorigereria ase embeo gose ase etv. Nyasae abasesenie naende genderera korigereria mono. Ntagete goteba mbuya mono ase baria bare abanto b'esupport, Ntagete goteba ng'a mbuya mono ase eng'encho y'Omweshimiwa Joash Ombati, tingokweba ase eng'encho y'esupport ogenderete kong'a ase eministry. Mbuya mono Josia Paul Ogembo, mbuya mono ase eng'encho y'abarandia baria bagenderete korigereria, bao Pastor Fred Ogachi mbatebete nkorigereria bare ase more, tiga Nyasae bw'emeganda abasesenie, Pastor Evans Mbaka korwa aria chinsemo chia Gusii mbuya mono. Tinkweba komokwania na komotebia ng'a mbuya mono ase eng'encho Y'omobungo one Silvenus Osoro, tiga Nyasae naye agosenie, na omobungo bw'abachoge borabwo Obadia Barongo, tiga Nyasae agosenie ase engencho y'ogotenda amo naintwe ase engencho y'emeremo ya Nyasae. Tiga Nyasae asesenie chinka chiaito, birakweba omorugi one konya naye bire, tiga motebi ng'a mbuya mono Mbuya pia nkoinyori narenge. ase engencho y'okong'anda emambia ya bono, ong'imoki mapema, erinde ng'iche korwa ring'ana ria Nyasae, erinde basenigwe nabana baito, na omopastor oito omonene nere namosabeire ogosenigwa gokorwa ase Omonene. Na bonsi baria barigereretie, tinkonyara gokwana bonsi, korende Nyasae tiga abasesenie akina Kevin Mong'are, omonene bw'emeganda, tiga abasesenie baria mwensi mogenderere korigereria. Enamba yane y'esimi ase eng'encho y'amasabo ere 07 92 01 95 90, 07 92 01 95 90. Igo tiga Nyasae abasenie, koratake amasabo nabo togosaba amo. Tiga omwanda bw'emeganda abasenie mbuya mono estudio eye tiga nero esenigwe ase erieta ria Yeso. Asante sana. Amina. Ndoche iga batebirie amen pastor ase amarandia amaya kegima tiga tonyare eh, komosemeria omonene Nyasaye nere bweka orachie gosesenia naende nere bweka orachichie ogosesenia gwaito asante sana oyio nomonto nakomochere negati yabande batomire ujumbe timeti gose omopastor togoika are ase ekanisa tindi gotaka nakonyoria Goikerana ore ase ekanisa. Eh, ngoikerana ande. Gwateba ekanisa ere arari? Ere Uthiru. Uthiru. Inche ntare. Next time nabo tokoenda live. Eh. Naende otoikwaya. Asante. Asante sana. Mwanchete omorigereria ase agwo omopastor otagoikerana ekanisa naende tiga moe chingaki nkoirana, nyare ki gosoma ujumbe chiaino, nkagete ng'ende ambaito estudio natoa, onye kwebire ngotebi na omodirector oito korwa ase estudio ya kabere naende, atobekere tonyare togosanga, gokoenda ekanisa obakwanie, naende obatebi we are coming. Okay. Asante sana. Thank you so much. God bless you. Sounds of Africa. Sema na mimi Bwana, sema nami, sema nami, roho yangu itapona. Sema na mimi Bwana, sema nami, sema nami, roho yangu itatulia. Sema na mimi Bwana, sema nami, sema nami, roho yangu itapona. Sema na mimi Bwana, sema nami, sema nami, roho yangu itatulia. Ukisema na mimi nisiyefaa mbele zako, ukisema na mimi moyo wangu utatulia. Ukinena na mimi niliyevunjwa roho sana, ukinena na mimi roho yangu itatulia. Ukisema na mimi nisiyefaa mbele zako, ukisema na mimi moyo wangu utatulia. Ukinena na mimi niliyevunjwa roho sana, ukinena na mimi roho yangu itatulia. Sema na mimi Bwana, sema nami, sema nami, roho yangu itatulia. Sema nami Bwana, sema nami, sema nami, roho yangu itatulia. Dunia ikisema na mimi itanidanganya, ah, hata wafalme wakisema na mimi watanidanganya. Dunia ikisema na mimi itanidanganya, ah, hata wafalme wakisema na mimi watanidanganya, lakini neno la